Yohanes bab 5. Setelah itu, Yesus pergi ke Yerusalem pada masa suatu perayaan Yahudi. Di Yerusalem, berdekatan pintu domba, ada sebuah kolam yang dipanggil Bethesda dalam bahasa Ibrani. Kolam ini dikelilingi 5 buah serambi. Di setiap serambi itu, ramai orang sakit dan cacat berbaring, ada yang buta, ada yang tempang, dan ada yang lumpuh, menunggu air kolam itu berkocak. Sekali-sekala, malaikat Tuhan akan turun mengocak air kolam itu. Sesiapa yang pertama masuk ke dalam kolam itu, ketika airnya berkocak, akan sembuh daripada penyakitnya. Dalam kalangan mereka ada seorang lelaki yang telah sakit selama 38 tahun. Yesus melihatnya terbaring di situ dan mengetahui bahwa dia telah sakit demikian lamanya. Yesus bertanya kepadanya, "Inginkah kamu sembuh?" Orang sakit itu menjawab, "Tuan, tiada siapapun di sini yang dapat memasukkan aku ke dalam kolam itu ketika airnya berkocak. Setiap kali aku coba masuk, orang lain telah masuk dahulu." Yesus berkata kepadanya, "Bangun, angkat tikarmu dan berjalanlah." Serta-merta orang itu sembuh lalu mengangkat tikarnya dan berjalan. Perkara itu terjadi pada hari Sabat. Oleh yang demikian, orang Yahudi berkata kepada orang yang disembuhkan itu, "Ini hari Sabat. Kamu melanggar hukum karena mengangkat tikar." Orang itu menjawab, "Orang yang menyembuhkanku tadi menyuruh aku mengangkat tikar dan berjalan." Mereka pun bertanya, "Siapakah dia yang menyuruhmu mengangkat tikar dan berjalan itu?" Akan tetapi, orang yang baru disembuhkan itu tidak dapat menunjukkan siapa orangnya, karena Yesus telah menghilang di antara orang ramai di situ. Tidak lama selepas itu, Yesus bertemu dengan orang itu di dalam bait suci dan berkata kepadanya, "Sekarang kamu sudah sembuh. Jangan berbuat dosa lagi, supaya kamu tidak menerima padah yang lebih teruk." Orang itu kemudiannya memberitahu orang Yahudi bahwa Yesuslah yang telah menyembuhkannya. Dengan demikian, orang Yahudi mula memusuhi Yesus karena menyembuhkan orang pada hari Sabat. Namun demikian, Yesus berkata kepada mereka, "Bapakku masih bekerja hingga sekarang, maka begitulah juga aku." Kata-katanya ini mengukuhkan lagi niat orang Yahudi hendak membunuhnya. Bukan sahaja dia melanggar hukum hari Sabat, malah juga mengatakan Allah itu Bapanya, yaitu menyamakan dirinya dengan Allah. Yesus menjawab mereka, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, anak tidak dapat melakukan sesuatu oleh dirinya sendiri. Dia hanya melakukan apa yang dilihatnya dilakukan oleh Bapanya. Apa yang dilakukan oleh Bapa, itulah yang dilakukan oleh anak. Karena Bapa kasih akan anak dan menunjukkan segala yang dilakukannya kepada anaknya. Bapa akan menyatakan hal-hal yang lebih besar lagi kepada anak, sehingga kamu semua menjadi heran. Bapa membangkitkan manusia daripada kematian dan memberi hidup. Maka demikian jugalah anaknya memberi hidup kepada mereka yang dikehendakinya. Bapa tidak menghakimi sesiapa. Dia telah menyerahkan kuasa menghakimi kepada anaknya. Dengan demikian, semua orang menghormati anak sebagaimana mereka menghormati Bapa. Jika sesiapa tidak menghormati anak, artinya dia tidak menghormati Bapa yang mengutusnya. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang mendengar kata-kataku dan percaya kepada Dia yang mengutusku, akan mendapat hidup yang kekal dan tidak akan dihukum. Dia telah terlepas daripada kematian dan mendapat hidup sebenar. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, akan tiba saatnya, malah sudah pun sampai, ketika orang mati mendengar suara Anak Allah, dan orang yang mendengar suaranya akan hidup. Bapa sumber hidup, maka Dia menjadikan anaknya juga sumber hidup. Bapa telah memberikan kuasa menghakimi kepada anaknya, karena Dia itu anak manusia. Janganlah heran mendengar hal ini, karena akan sampai saatnya bagi semua orang di dalam kubur mendengar suaranya. Mereka akan terus bangkit dari kubur. Orang yang berbuat baik akan bangkit untuk mendapat hidup kekal, dan orang yang berbuat jahat akan bangkit untuk dihukum. Aku tidak dapat melakukan sesuatu pun atas usahaku sendiri. Aku menghakimi manusia menurut perintah Allah. Penghakimanku adil, karena aku tidak mengikut kehendakku sendiri, tetapi kehendak Dia yang mengutusku. Jika aku memberikan kesaksian tentang diriku sendiri, itu tidaklah wajar diterima sebagai bukti yang sah.
Ada lain yang memberikan kesaksian tentang diriku, dan aku tahu kesaksian yang disampaikannya tentangku itu benar. Kamu telah mengutus orang untuk berjumpa dengan Yohanes, dan dia telah bersaksi tentang kebenaran. Sebenarnya aku tidak memerlukan kesaksian manusia. Aku menyebutnya supaya kamu percaya dan dapat diselamatkan. Yohanes ibarat pelita yang menyala dan bercahaya. Bagi seketika lamanya, kamu memilih untuk menikmati cahayanya. Tetapi kesaksianku lebih besar daripada kesaksian Yohanes. Aku melakukan apa yang ditugaskan oleh Bapa-Ku, dan hal ini membuktikan bahwa Bapa telah mengutusku. Bapa yang mengutusku dan memberikan kesaksian tentang diriku ini, belum pernah kamu dengar suaranya atau lihat wajahnya. Firman-Nya tidak menetap dalam dirimu, karena kamu tidak percaya kepada Dia yang diutus Bapa. Kamu mengkaji kitab suci dengan tekun, karena kamu percaya, dalamnya kamu mendapat hidup kekal. Sebenarnya kitab suci memberikan kesaksian tentang diriku. Tetapi kamu tidak mahu datang kepadaku untuk mendapatkan hidup kekal. Aku tidak mengharapkan pujian daripada manusia. Aku mengenalmu. Aku tahu kamu sebenarnya tidak mengasihi Allah. Aku datang atas nama Bapa-Ku, tetapi kamu tidak menyambutku. Namun demikian, ketika orang lain datang atas namanya sendiri, kamu menyambutnya. Bagaimana kamu mungkin percaya kepadaku, sedangkan kamu mencari pujian sesama sendiri? Kamu tidak berusaha mendapatkan pujian daripada Allah yang Esa. Jangan sangka aku akan menuduhmu di hadapan Bapa. Musa yang kamu harapkan itulah yang akan menuduhmu. Sekiranya benar kamu percaya kepada Musa, tentulah kamu percaya kepadaku, karena Musa telah menulis tentang diriku. Kamu tidak percaya akan apa yang ditulis oleh Musa, maka bagaimana kamu mungkin percaya akan apa yang kukatakan? Yohanes bab 6. Setelah itu, Yesus pergi ke seberang laut Galilea yang juga dipanggil laut Tiberias. Ramai orang mengikutnya setelah melihat mukjizatnya menyembuhkan orang sakit. Yesus mendaki sebuah bukit lalu duduk di situ bersama murid-muridnya. Pada masa itu, perayaan Paskah orang Yahudi hampir tiba. Apabila Yesus memandang sekeliling dan melihat ramai orang datang ke arahnya, dia berkata kepada Filipus, Dari manakah dapat kita beli makanan untuk semua mereka ini? Sebenarnya Yesus bertanya itu untuk menduga Filipus sahaja, karena dia tahu apa yang akan dilakukannya. Filipus menjawab, Roti yang berharga 200 dinar pun tidak cukup, meskipun jika dibahagi secebis seorang. Seorang lagi murid Yesus yang bernama Andreas, saudara Simon Petrus, berkata kepadanya, Ada seorang budak di sini yang mempunyai 5 buku roti barli dan 2 ekor ikan. Tetapi tidak mungkin akan cukup untuk orang seramai ini. Yesus berkata kepada murid-muridnya, Ajaklah mereka duduk. di situ ada banyak rumput. Mereka itu pun duduk, kira-kira 5.000 orang lelaki semuanya. Yesus mengambil roti itu lalu mengucap syukur kepada Allah. Selepas itu, dia membahagi-bahagikan roti itu kepada mereka yang duduk di sini. Kemudian dia membahagi-bahagikan ikan itu pula sebanyak yang dikehendaki mereka. Setelah kenyang semuanya, Yesus berkata kepada murid-muridnya, Kumpulkanlah baki makanan, jangan ada yang terbuang. Lalu mereka mengumpulkannya dan mengisi 12 bakul baki makanan daripada 5 buku roti barli yang dimakan oleh orang ramai itu. Apabila mereka melihat mukjizat yang dilakukan oleh Yesus itu, mereka pun berkata, Memang dialah Nabi yang dinanti-nantikan datang ke dunia. Yesus tahu bahwa mereka hendak datang dan memaksanya menjadi raja. Oleh itu, dia beredar sekali lagi ke bukit seorang diri. Setelah senja hari, para murid Yesus turun ke Tasik. Mereka menaiki perahu menyeberangi Tasik itu ke Kapernaum. Hari sudah gelap, namun Yesus belum pulang mendapatkan mereka. Ketika itu, Tasik mulai bergelombang karena angin bertiup kencang. Setelah para murid Yesus berkayu, 2 atau 3 batu setengah, mereka terpandang dia berjalan di atas air ke arah perahu mereka. Lalu mereka pun ketakutan. Tetapi Yesus berkata kepada mereka, Jangan takut, aku Yesus. Barulah mereka mahu menyambutnya naik ke perahu. Pada saat itu juga, tibalah perahu itu ke tempat yang dituju.
Pada keesokan harinya, orang ramai yang berada di seberang tasik menyadari bahwa di situ hanya ada sebuah perahu dan Yesus tidak menaiki perahu itu. Mereka tahu bahwa para murid Yesus telah bertolak menaiki perahu itu tanpanya. Kemudian, beberapa buah perahu dari Tiberias berlabuh dekat tempat orang ramai makan roti selepas Tuhan mengucap syukur. Apabila mereka tidak melihat Yesus atau murid-muridnya, mereka pun menaiki perahu-perahu itu menuju ke Kapernaum untuk mencari Yesus. Ketika mereka bertemu dengan Yesus di seberang tasik, mereka bertanya kepadanya, Rabi, bilakah engkau sampai kemari? Yesus menjawab, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, kamu mencariku bukan karena kamu telah melihat tanda-tanda mukjizat, tetapi karena kamu telah dapat makan sehingga kenyang. Janganlah berusaha mendapatkan makanan yang boleh basi. Berusahalah mendapatkan makanan yang dapat bertahan sampai hidup kekal. Itulah makanan yang akan diberikan kepadamu oleh Anak Manusia, karena Allah Bapa telah memateraikannya. Mereka bertanya kepadanya, Apakah yang mesti kami buat untuk melaksanakan pekerjaan yang dikehendaki Allah? Yesus berkata, Inilah pekerjaan yang dikehendaki Allah, yaitu supaya kamu percaya kepada Dia yang diutusnya. Mereka bertanya kepadanya, Apakah tanda ajaib yang dapat kau tunjukkan supaya kami melihatnya, lalu percaya kepadamu? Apakah yang dapat kau lakukan? Nenek moyang kami makan mana di gurun, sebagaimana tersurat dalam kitab suci. Dia memberikan roti dari surga untuk dimakan oleh mereka. Lalu Yesus berkata, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, bukanlah Musa yang memberimu roti dari surga, tetapi Bapa-Ku yang memberimu roti sebenar dari surga. Roti yang diberikan oleh Allah ialah Dia yang turun dari surga dan memberi hidup kepada manusia di dunia. Kemudian mereka berkata, Tuhan, berilah kami roti itu selalu. Yesus berkata kepada mereka, Akulah roti hidup itu. Sesiapa yang datang kepadaku tidak akan lapar lagi, dan sesiapa yang percaya kepadaku tidak akan dahaga lagi. Telah kukatakan kepadamu bahwa kamu telah melihatku, namun tidak percaya kepadaku. Semua yang diberikan kepadaku oleh Bapa akan datang kepadaku. Aku tidak akan menolak seorang pun yang datang kepadaku. Aku turun dari surga bukanlah untuk melakukan kehendakku sendiri, tetapi kehendak Dia yang mengutusku. Inilah kehendak Dia yang mengutusku. Daripada semua yang diberikan kepadaku, tiada seorang pun yang keciciran, tetapi akan kubangkitkan kesemuanya pada hari akhir. Demikianlah kehendak Bapa-Ku, yaitu setiap orang yang melihat Anaknya dan percaya kepadanya akan mendapat hidup yang kekal, dan Aku akan membangkitkannya pada hari akhir. Orang Yahudi di situ mula merungut sesama sendiri menentang Yesus karena kata-katanya. Akulah roti yang turun dari surga. Mereka berkata, Bukankah dia Yesus, anak Yusuf, dan ibu bapanya kita kenal? Bagaimana dia boleh mengaku, Aku turun dari surga? Lalu Yesus berkata kepada mereka, Janganlah merungut sesama sendiri. Tiada seorang pun yang dapat datang kepadaku, kecuali didorongkan oleh Bapa yang mengutusku, dan Aku akan membangkitkannya pada hari akhir. Ada tersurat dalam tulisan para nabi, semua manusia akan diajar oleh Allah. Dengan demikian, seorang yang mendengar dan belajar daripada Bapa akan datang kepadaku. Tiada seorang pun pernah melihat Bapa. Hanya dia yang datang daripada Allah telah melihat Bapa. Sesungguhnya, Aku berkata kepadamu, orang yang percaya mendapat hidup yang kekal. Akulah roti hidup. Nenek moyangmu makan mana di gurun, tetapi mereka mati juga. Inilah roti yang turun dari surga. Orang yang makan roti ini tidak akan mati. Akulah roti hidup yang turun dari surga. Orang yang makan roti ini akan hidup kekal. Roti yang akan kuberikan untuk hidup manusia di dunia ini ialah tubuhku. Orang Yahudi yang mendengar kata-kata ini mula bertengkar sesama sendiri. Bagaimanakah mungkin orang ini memberikan tubuhnya untuk kita makan? Yesus berkata kepada mereka, Sesungguhnya Aku berkata kepadamu, jika kamu tidak makan tubuh Anak Manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup dalam dirimu. Sesiapa yang makan tubuhku dan minum darahku mendapat hidup yang kekal, maka Aku akan membangkitkannya pada hari akhir. Tubuhku inilah
makanan yang sebenar. Darahku inilah minuman yang sebenar. Apabila seorang makan tubuhku dan minum darahku, maka dia tetap di dalamku dan aku di dalamnya. Seperti Bapa yang hidup mengutus aku, dan aku hidup karena Bapa hidup. Demikianlah juga orang yang makan tubuhku akan hidup karena aku hidup. Inilah roti yang turun dari surga, bukan seperti roti yang dimakan oleh nenek moyangmu, yang kemudiannya mati juga walaupun telah memakannya. Sebaliknya, sesiapa yang makan roti ini akan hidup kekal. Demikianlah kata-kata Yesus ketika mengajar di Sauma'ah di Kapernaum. Antara murid yang mendengar kata-katanya itu, ramai yang berkata, Ajaran ini terlalu susah difahami. Siapakah yang dapat menerimanya? Yesus tahu tanpa diberitahu akan rungutan murid-muridnya. Lalu dia berkata kepada mereka, Adakah perkara ini menyebabkan kamu enggan percaya? Bagaimana nanti kalau kamu melihat Anak Manusia naik semula ke tempat asalnya? Hanya Roh Kudus memberi hidup, tubuh tidak ada faedahnya. Apa yang kukatakan kepadamu ini datang daripada Roh Kudus dan memberi hidup. Sungguh pun begitu, sebilangan daripadamu tidak percaya. Yesus mengetahui dari mulanya siapa yang enggan percaya dan siapa yang akan mengkhianatinya. Yesus berkata lagi, Maka itulah sebabnya aku berkata kepadamu, tiada seorang pun dapat datang kepadaku kecuali dengan keredaan Allah. Selepas itu, ramai murid Yesus menjauhkan diri dan tidak lagi mengikutnya. Oleh yang demikian, Yesus bertanya kepada muridnya yang 12 itu, Adakah kamu juga akan meninggalkanku? Simon Petrus berkata kepada Yesus, Tuhan, kepada siapa lagi akan kami pergi? Engkaulah yang memiliki kata-kata hidup yang kekal. Kami percaya sepenuh hati bahwa Engkaulah yang suci daripada Allah. Yesus berkata, Tidakkah kamu 12 orang ini kupilih, tetapi seorang daripadamu ialah iblis? Yang dimaksudkan oleh Yesus ialah Yudas, anak Simon Iskariot. Meskipun Yudas salah seorang murid Yesus yang 12 itu, dia akan mengkhianatinya.